mayambu basics update ki maikidagi taramna ukjari Telangana gi Rangareddy district ta thokiba yamna nungaitaba incident amagi matangda miyamda update amatang thamjari miyoi taruk tamthina halamlaba matungda chenkiba pokso case ki accuse oiriba miyoi asi haukiba July gi tang 16 ningthokaba numit asida sina fangkhre accuse asigi maming Parvati Rajkumar ni maki profession asi farmer amani mahakna July 10 gi numidang asida miyoi taruk hatkhi haibagi allegation lay Hatkhiba sing asigi manungda mahakpu pokso case ta file tawkiba family gi chahi 13 suraba nupi macha aduga nupi macha adugi family member mama amadi mabok rukuma ahum asini masida natana RajKumar na mahaki nupi Saritha amadi mahaki macha nupa ani Sahi mari suraba machanupa Pariksit amadi tha 19 khakta ngairiba machanupa Deviksit hariba macha ani asiga punna maki family gi miye ahum asisu mahakna tamthina halamki incident asi Telangana gi Rangareddy district ta thokiba aduga mihat sing asi satharam laba matungda thawdo asida chenariba RajKumar thawdok thokliba mafam adudagi lapna chatki Laibak thiba thawdo asi thokjringegi mamang kumjali singani taragani panasida RajKumar Parvati amadi mahaki loinabi Saritha makoi ani asi love marriage tawki matung tarakpada makoi gi khungang asidagi khara chatlaga mafam amada lam leiduna makoi ani yumsaduna nungaina leiba hawraki makoi gi macha ahum phangjaki adubu ahanba macha nupi adu angang oiringai da leikide masigi matungda makoi gi macha nupa ani chahi mari suraba Pariksit amadi tha 19 khakta ngairiba Daibisik asiga makoi ahum punna yamna nungaina leminaki asumna lakpa asina haukhiba kumjali singani kunga taruki me tha asida RajKumar bu sumnatagi chahi 13 subata ngairiba nupi masa amada fajadaba wahiwata sexual harassment tawbagi damak pokso eki makada mahakbu arrest tawki mahakna victim oiribi nupi masa asibu coaching institute tagina mayum phawbada follow tawduna pressure pi haibagi thawdok sulerem migi tang 19 asida mahak arrest tawraba matungda thawdok thogadaba nimit 8 nigi mamang July gi tang 3 asida mahak asi palising kungi personal bond da mahak asi bail phangduna thorakibani masigi matungda July gi tang 10 nimit asida RajKumar na sabata lairiba mangonda pokso eki case palakliba accuse oiribi nupi asigi yumda sanglaba matungda nupi asigi mama Lakshmi amadi mahaki mabok rukamanibu mayum maktada thangna lenduna hatki madugi matungda nupi masa adubu car amada mahakna puraklaba matungda mahaki poknafam daibul gulda hariba mafam aduda puduna laklaba matungda nupi masa adubusu mahakna mafam aduda hatuna thamlamki masigi matung tarakpada RajKumar na mahaki mayumda laktuna mahaki nupi Saritha amadi masa nupa anibusu hatki asumna numidang amada miyoi taruk asi halamlaba matungda Parvati RajKumar na mahaki apokpa mapada sathakiba thawdoksing adugi matangda pau piramlaba matungda masigi matungda mahak mafam adu thadoktuna satkirame loinana thokliba thawdo asigi matangda police na investigation sathaba matamda accuse oiriba RajKumar na victim tarungmakpu thang sijinaduna khauri lenduna hatkibani haiba asi thangbangamki thawdok adu July gi 10 da satharamlaba matungdagi accuse oiriba Parvati mafum khangdana mangki police na mahakpu phangnanabagi damakta akanba thibu humbagi thabak chathaki lanada mahaki information piba ngamba miyoi singdasu lupa lakh anigi case reward pigani haduna lauthoki amadi police na team taragani thoi semduna mahaki khongul libagi thabak chathaki asumna nimit humnigi matung July gi tang 16 gi nungthil pung 3 taba matamda Rangareddy district ki Kothur Mandal gi manungchana leiba Penjarla village ki mafam amada asiba hakchang ama leire haibagi information fangki police ki team na mafam aduda changsinduna check torbo matamda fangliba hakchang adu RajKumar Parvati gini haiba confirm tawki thawdo sigi matangda future city police commissioner Tan Josina hairapagi matung ina RajKumar na incident nimit aduda setkiba firol amadi mahaki kileramliba song sadadagi identify tawki mahaki family nasu body adu RajKumar gi haiba confirm tawi loinana police na mahaki pocket tagi flight motor thamba mobile phone ama fangbangam ki bus ticket aduga lupa listing amaga chaniga humpusu case oina fangki mahaki hakchangi nakalda til hidak bottle amasu
तादुना लेरंबा थेंगनखि राजकुमार की थवाई याउद्रबा हक्चांगना तारमलिबा मफम असिदगी फंखिबा तिलहिदाक असिना मरम ओरगा महाग असि तिलहिदाक असि थक्लबा मतुंगदा सिखिब्रा हाइबगी चिंगदबा अदु लेरि अदुबो असेंगबा मरमदि पोस्टमार्टम की एग्जामिनेशन दा खंगबा ngamlagani लोनना महाकी फोन दा मिनट अनिगा सेकेंड कुनगा तरुक सांगबा वीडियो रिकॉर्ड अमसु फंखि मदुना महागना सुसाइड तौबनी हाइबगी वाफम फोंदोकलनि वीडियो अदुदा राजकुमारना हाइरंबदी मंगोंदा पोक्सो एकी केस पालिबा नुपी मचा अदुगी फैमिलीना मंगोंदा चिट तौबनी अदुगा महाकपुसु फाइनेंशियल लॉस ओहली हाइदुना हाइरम महागना नुपी मचा अदुगा नुपी अदुगी फैमिली मेंबर सिंगना मंगोंदगी पैसा लौथोक पिकी मदुगी मतुंगदा महाकपु अरानबा सास्ता पोक्सोगी केस की फाइल तौखिबनी हाइदुना फोंदोकली महागना महाकी मचा सिंगी इमुंग मनुंगीदमक थमलंबा लंतुम खुदिंगमकसु मखोइना मांगहन बिख्रे असिगुंबा इनजस्टिस थोखिबगीदमक महागना मियोइ तरुकपु हाटखिबनी अदुगा महाक मसासु सुइसाइड तौरिबनी हाइदुना महाकी वीडियो असिदा हाइरमली इन्वेस्टिगेशन दगी मसी मसु खंगबा ngamki राजकुमार असि ऑनलाइन बेटिंग अमसुंग गैम्बलिंग दा यामना एडिक्ट ओइबा मियोइ अमनी बेटिंग असिना मरम ओइरगा महाक लुपा क्रोर अनि हेनबगी सेनफम तोंदुना लेरमी सेल्थुम यामना तोलकपा असिना मरम ओइरगा सिम कार्ड पाउबा सिनदुना सिम कार्ड तरगा तरुक हेना यूज तौरमी महाकी फैमिली असिना फोंदोरकपगी मतुंग इना महाकी लेरिबा लंथुम सिंग योंदुना हाइरिबा सेनफम सिंग अदु खरम मखैदि क्लियर तौकी अदुबु मसिना महाकी पुंसिदा यामना अहोंगबा लाखी हाइदुना फोंदोकली लोनना लिसिंगनी कुनगा मंगागी अक्टोबर था सिदसु मीगी सेनफम यामना तोनबदुना मरम ओरगा महाक सुसाइड तौननबा एटीएम तौकी हाइदुना फैमिली मेंबर्स सिंगी माइकेदगी फोंदोरकली पुलिस कमिश्नरना हाइरकपगी मतुंगिना राजकुमार की बिहेवियर इशू असि ममांगदगी लेरमी पुलिसना महाकपु अनि अहुमलकसु काउंसिलिंग गिदमक कौरमी फैमिली मेंबर सिंगना मखाताना फोंदोरकपदसु महाकी मेंटल कंडीशन असि स्टेबल ओइरमदे हाइदुना फोंदोकली रिलेटिव सिंगना फोंदोरकपगी मतुंगिना मसा अनि अदु तुमलिंगिगी मतमदा हाटखिबनी हाइरि लोइनना सरथिगी हक्सांग तारमलिबा मफम अदुदा मुगना फाना तौखिबगी ममी किया मरुम ताबा फंगी लाइबक थिबा थौदोक थोकदबा जुलाई की तांग 10 सिगी ममांग जुलाई की तांग 9 सिगी नुमिदांगदा पार्वतीना माकी रिलेटिव सिंगा नॉर्मल ओइना वरी अदमक सानकी मखोगी फैमिली की मनुंगदा असिगुंबा तमथिबा क्राइम अमा थोलक्कनी हाइबगी जयनबा अमता लेरमदे हाइदुना रिलेटिव सिंग अदुना फोंदोकले फोरेंसिक टीमना क्राइम सीन एग्जामिन तौकी लोनना पुलिसना सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स अदुगा एग्जैक्ट मोटिव वेरीफाई तौबा चथरी राजकुमारना सुसाइड तौखिबना केस असि लोइसिनबा याबो ओइरबसु असिगुंबा मेंटल इनस्टेबिलिटी अदुगा गैम्बलिंगना करमना फैमिली अमा लोइसिनबा यागे हाइबदु सोसाइटी असिगिदी यामना मरु ओइबा पाउजेल अमनी केस असिना ऑनलाइन बेटिंग दा डेंजर अदुगा पर्सनल डिस्प्यूटना करमना ब्रूटल क्राइम अमा लीड तौबा याबगे हाइबदु उल्ली पुजरलिबा केस अपडेट असिगी मतंगदा अदोमगी मोड कमेंट सेक्शन दा थनबिरमो अदुगा मखाताबा क्राइम की अपडेट केदमक चैनल असिबु नुंगसिबिदुना लाइक कमेंट अमदी सब्सक्राइब तौबिरम ताबिरिबा सिंगबु खुरुमजरी।